Bunã seara, vruts mutritori! Ghini nã aflãm pi Muabeti Armãneascã di cafi gioi. Tora seara avem un oaspi di multu alargu. Shtits cãnticlu atsel, America e diparti, diparti pisti amãri, shi mea, tãsh di pisti amãri, lu avem oaspi tora seara, Dini Trandu. Ghini nã vinish, Dini! Ghini ti aflai, ghini ti aflai, Flori. Mizi ashtiptam s-ti ved, mã, tsi mushat arãdz, nj-arãdi inima. Shi noi nã hãrsim s-ti videm, cã hii ashi pi opsi, ti videm bun, hãrios, hãrãcop, ashi cum ti shtim di daima. Cum easti America tora, aestã oarã? Cã la noi easti cãtã, ma amãnat cãtã dicsearã. Tora noi nu avem, ora 1 prãndzu, easti soari, easti mushuteatsã, earam adzã mi primnai shi hiratim di la chemati, cã earam la ochean di taghina. La chimatli a ocheanlui. Ashi. Tsi s-vã dzãc, ghini vã aflai, ghini aflai tuts armãnjlji tsi mutreshti, tsi nu mutreshti, shi cari s-mutreascã altã oarã, ghini aflai tuts armãnjlji tsi suntu armãnj, di iutsido, cã him multu rãspãndits, shi am unã mari tinjii s-hiu cu voi, cã mi cãlisit, ma voi s-vã alavdu, featsit un lucru ti anami extraordinar, ti fara armãneascã, cu aistã, nu cum aistã, tsi u fãtsets Armãnamea Media, ma tuti cu tsi li featsit voi atsia Bucureshti. Shi tini eshti, nji s-pari cã aclo totna, cati dzuã un zbor, di 10 anj, cu 10 anj, cati dzuã cu un zbor. Easti extraordinar tsi fats tini. Shi dzãc, bravo, voi di aclo hits un urnechi ti tut bãrlu di adzã, tiniramea armãneascã, di iutsido. Hãrios, hãrios, Dini, ti zboarãli mshati, ama s-shtii cã lom urnechi shi di la tini, cã tini ai adratã ahãti lucri mshati, shtii, shtii cama mãri, va li zburãm tuti pi aradã. Voi s-aduc aminti la mutritorlji a noshtri cã pot s-bagã ntribãri sum live-ul tsi s-dizvãrteashti tora pi Facebook shi Maria Cugliciu Crãciun cu Viorel Crãciun, cari suntu deadun cu noi, nã agiutã cu partea tehnicã, va nã li aspunã ntribãrli shi va s-duchimãsim s-dãm shi apandisi uidisiti. Dini, voi, ninti s-ahurhim, s-dau dauã turlii di sãhãrichi. Unã sãhãrichi easti cã bash tora mi turnai di la unã expozitsii cu artishti di arãzgã armãneascã shi cu sots di-a noshtri, cari nu suntu armãnj, cu zugrãpseri shi nu mash cu zugrãpseri, shi cu lucri di plichiseari, di sculpturã. Shi aestã expozitsii va s-tsãnã meslu mai pãnã tu 23 di mai, aoatsi Bucureshti, tu mesa di cãsãbã. Lucru bun. Lucru multu bun. Eara multu mushat, nã vidzum cu multsã armãnj, zburã multu mushat shi prezidentul di la Farã, Sterica Fudulea. Shi eara shi tsi unã harauã cã putem s-nã adunãm dupu ahãt chiro cu zori, tsi tricu tutã dunjaua di pisti tut loclu. Shi daua sãhãrichi easti cã Maria cu Viorel au unã mushuticã, unã njicã di dauã dzãli. S-lã bãneadzã! S-lã bãneadzã, s-lã bãneadzã. Cãndu dai sãhãrichi, lipsea s-dau tsiva, tsiva cu... Cãndu va nã adunãm, va s-dau. Lipseashti s-nji tãxeshti cã va nã videm multu agonja. Ashi, multu, multu sãnãtati s-avem. Tora tsi vream s-dzãc mini, tsi nj-dzãts tini tora cã tsi s-featsi aclo cu expozitsia, easti mari harauã, cã easti un semn cã armãnamea neadzi ninti shi cã foclu nica easti apres shi bãrlu tsi yin va-l tsãnã apres aestã nãdia. Shi tora, ninti di tuti, ninti di tuti, voi s-dzãc, easti dzua al Mihal Preftu, s-dzãc la multsã anj. S-nã bãneadzã. Mihal, la multsã anj. Ia shi am shi un ghinu a nostru, beau, ti numa ta, ti dzua ta, sãnãtati. Ali Mirela Sima, Mirela, sãnãtati, tsi mi agiutã cu cãrtsãli, cu biblioteca. Ma am un ficior din hoara iu mi feci mini ticã, Mita, shi poeta Irina Mihalca. La tuts sãnãtati, ghineatsã shi banã cu harauã shi multi succesi. Ashi s-da Dumnidzã. Cum shtii, tu ahurhitã avem ntribarea tsi tsãni di rãdãtsinjli, di zãrtsinjli a noasti. Ashi cã, Dini Trandu, zãrtsinjli, ia spuni-li tora. Am multi, am multi, suntu multeasi shi ninga suntu multu ahãndoasi. Shtii tutã dunjaua tora cã mini escu, fac parti di unã fãlcari armãneascã di rãmãnj fãrshirots, di cãtã muntsã a Epirului, di cãtã Pindu, di cãtã Tesalia, aclo earam elj. Di partea ali dadi, noi dzãtsem dada ali mami, ea eara amintatã Pleasa, strãpãpãnjlji eara vinits di Frashari, di cãtã Frãsãria Mari, di cãtã aclo, ma nclo di Colonia, s-vinirã Pleasa la 1880 shi pãpãnjlji din partea ali dadi eara tuts prefts. Optu bãrnuri di prefts. Optu bãrnuri. Optu bãrnuri di prefts. Dzãtsea dada, ninga un ma s-fãtsea preft, shi atsel poati s-eara mini, ma fudzim di aclo. Dealihea, eara di la un la alantu, di la un la alantu. Ma cum s-asparsi Pleasa dapoaia, mini mi feci, mini mi feci. Shi ma neasirã dapoaia Cadrilater, shi aclo avea un preft. Nicola Popescu, preftul. Di partea tut ali mami, maia eara di Ciufecanj, cã ashi escu mini soi cu Ciufecanj. Ia. Maia eara di Ciufecanj, paplu di Prefsani, lji dzãtsea Popescu, shi aestã easti istoria lor, nu u dzãc, ma dzãc mash rãdãtsinjli. Di partea al tati, Trandu, elj suntu vinits di tati, di Curceau, papu, Tanas Trandu, tut Curceau, ma dapoaia, ca s-vedz, ma ai mirachi. Vrui s-ved mini, ma nclo di Tanas Trandu, papu. Di iu eara, di iu eara. Shi neshu pi site-ul atsel american, Ancestry. Shi bãgai aclo Trandu shi nj-fudzi mintea tsi aflai, aestã fu 2 anj. Fu Corina, ma multsã di Trandu eara Castoria. Castoria la unã sati di Curceau. Nu shteam, cã nu nji dzãsi vãr. Shi aclo aflai, eara niscãnti hori namisa di, aproapi di Castoria. Dupiacos, scris, Dupiacos, Siderihori shi ninga un. Niscãntsã fudzirã cu Pamporea, tsãn minti shi Pamporea, Temistocles, cã u aflai pi site-ul cu refugiatslji, cu emigrantsãlj, niscãntsã vinirã tu Americhii, ma aclo pi manifestul di la Pampori dzãtsea Trandos, altsã dzãtsea Trandu cu ou la sfârșit, tu soni. Shi cãndu vinirã aua, elj bãgarã cã suntu di Gãrtsii. Shi cred cã eara, minduescu cã el eara niheamã pro-Gãrtsia. Shi nji dzãtsea, ma cãtse nu lj-aflai mini aoatsi, di tu Americhii, Trandos, dzãsi, nidzea la bisearica greacã. Dapoaia altã fãlcari di Trandu, di rãdãtsinã, dzãc, fudzirã tu Australii shi altsã tu Noua Zeelandã. Shi ninga bãneadzã acum, suntu chiruts, suntu chiruts. Noua Zeelandã? Ma aestã vrei s-dzãc, aestã vrei s-dzãc, cã Castoria, Curceau, aestã di partea Trandu. Shi dapoaia muma mea, cã e neam mari, eara di Nastani, Nastu suntu multsã. Easti un Pilea Nastu, di Pipera. Ari 102 anj. Lu shtiu. El eara cusurin di-al doilea cu muma. Camelia. Eara cusurin di-al doilea cu muma. Dapoaia, di Nastani, ishirã niscãntsã oaminj gionj. Eara atsel, aveam scris shi un pãrmit cu el, Tanas Nastu. Tanas Nastu eara un di cama gionjlji di aclo, di di Curceau, avea parea lui di armatuladz, s-alupta shi cu turts, cu grets, avea nscris unã isturii multu mushatã. Poati s-citits niheamã dapoaia. Dapoaia, muma Hrisula, tatã-su eara Nastu Chendra Dascalu, tsi eara multu renumit shi el. Ma mã-sa eara di Colimitra, Vasila, feata al Chita Colimitra. Shi ashi easti shi cu Colimitra. Am Ciufecu, Nastu, Colimitra, di partea al tati, di partea ali mami, Popescu shi cai suntu. Soi mari. Soi mari, soi mari di ugeac. Atseali suntu. Shi, ca dzãseshi, mini tuti aesti li-am bãgatã tu poezii cu rãdãtsinjli, cu poematili, cu tsi escu, cu cum mi duchescu. Shi li-am faptã un cãntic, dzãc mash dauã zboarã. Escu fãrshirot cu oclju lai shi cu mutrearea ndzeanã shi escu faptu din muntsã analtsã, shi di cãntic di fluiarã, shi di sãndzi di strãpachi, escu faptu tsi borgi nj-alãsarã, shi lã duc numa shi limba ninti, fara lor s-nu chearã. Da. Mushat, mushat, shi pari cã borgea tu tsãnushi, tsi u scuseshi tu muveti. U tsãnui, shi apoi va vã dzãc mini cum agiumshu mini s-u tsãn aestã borgi. S-nã spunj niheamã di bana di aclo, di hoara iu ti amintash, cã nji spuseshi cã pãnã tu ilichia di 14 di anj bãnash anvãrligheat di fumelj, di tãifuri di fãrshirots. Shi, nu shtiu, s-nji dzãts cum eara turlia di banã shi tsi toarã alãsã tu bana a ta, bana atsea di tu atsel chiro. Fudzirã a noshtri di aclo, di Epir, vinirã Cadrilater shi agiumsim di Cãlãrash, tati s-purtã cu soia lui shi cu altsã, multsã altsã, Dudeshti Noi, Banat, iu mi feci mini. Ca s-vedz cum easti istoria, un frati fapt Aidimir, Bulgaria, alt fapt Cãlãrash, shi mini fapt Bejenova. Istoria noastrã s-veadi dupã loclu iu nã amintãm shi dupã loclu iu lji ngrupãm pãpãnjlji. Easti ti mirachi, ti ciudii, tsi pãtsã aestã miletea noastrã. Shi ninga easti ghii, ia, mini escu ghiu, shi ma mini escu ghiu, easti ghini. Tora, na. Tu hoarã, ti mini, shtii cum dzãtsi omlu, cã cãndu s-agiungã chirolu s-murim, va nidzem tu paradis, ti mini. Mini dzãc, s-minduescu cã mini mi amintai tu paradis. Mini acãtsai bana cu paradisul. Cãtse aveam unã hoarã, eara hoarã di nemtsã. Multu mushatã. U tsãnea nemtsãlji hoara ca unã gãrdinã. Dapoaia vinim noi, refugiats, nã bãgarã tu casili a lor, mãratslji nemtsã pãtsãrã cu noi. Ma dapoaia nã vrea, cã videa cã s-him oaminj bunj. Shi eara, tu hoarã aveam fãrshirots, niscãntsã di cãtã Gãrtsii, Gramaticova, partea atsea di cãtã aclo, niscãntsã plisots di Pleasa, vãrã 10 fumelj, ma nu fãtseam noi diferentsa, diafora. Ba shi unã fãtseam, dzãtsea ficiorlji: „Pole, tini cãtse dzãts o s-neg aclo shi nu dzãts va neg aclo?” Cã dzãts, cã ashi zburãshti dada, elj suntu di Pleasa. Shi, „Pole, plisoate”, dzãtseai, „o s-nedz aclo, ma o s-nedz?” Noi ashi dzãtseam, „O s-nedz?” Shi aclo, pãnã la 7 anj, cu cilimeanjlji deadun. Eram un nucleu, eram un miez di oaminj bunj, mushats. Tuts vrea. Mini nu am vidzutã ahãtã vreari shi eram vãrã 50 di fumelj. Mini cãndu mi adunam cu un aush tu cali, dzãtseam: „Papu, cum eshti adzã?” Cãndu eara papu a meu. Mushat. Cãndu mi adunam cu lali: „Lali, tsi fats, cum eshti?” Shi elj dzãtsea: „Nipoate”, shi ashi. Eara ca unã taifã cama mari. Eara un, hai s-dzãtsem, tubã. Shtii cum bãnam ma ninti? comuna primitivã, tubi, ashi adunats, ashi earam shi noi. S-agiuta un cu alantu, s-aduna, noi cilimeanjlji cati dzuã tu ceairi. Nu avea ananghi tati, mama, iu nedz, cã s-dzãcã, vedz afireati shi nu avea, earam tuts unã fumealji lãrdzitã. Shi cã tsi nã vream ahãt multu, di iu vini aestã, cã tsãneam ahãt multu un la alantsã, cã bãnam tu unã hoarã tsi avea shi xenj, avea nemts, avea sãrghi, avea ghifts. Shi noi cãndu nã adunam, earam ciudii, earam pirifanj, cã him fãrshirots. Altã ciudii, shi u am dzãsã, noi nu shteam di zborlu armãn tu hoara aclo. Nu shteam. Shteam fãrshirots, shteam ni rãmãn. Fãrshirots shi machidonj, ashi dzãtseam noi. Nã alãvdam cã him strãnãpots, strãnãpots di al Alexandru, di al Filip, ashi minduiam noi atumtsea. Aveam shi unã echipã di fotbal, Pindu Dudești Noi. Shi mari, mari, shi acã s-fãtsea. A noshtri cãndu giuca fotbal, aura s-da mingea. Aoatsi, lea, aoatsi, aoatsi, ia. Shi atselj mãrats dzãtsea: „Mãi, ferits-vã cã ãshtia dau la oase. Aoatsi, aoatsi.” Aesti suntu. E, shi atsea voi dzãc, pi mini mi criscu, noi tut earam tu, aveam unã pãdurici, aclo unã pãduri. Mini earam faptu ashi, earam ma romantic. Nj-arãsea s-neg tu pãduri, aveam un sots, angrãpseam poezii aclo, mutream lilicili, mutream puljlji, mutream vintul shi ma vrei s-vã niheam tsi bãgã aestã tu suflitlu a meu, natura aestã, cã easti ti mirachi. Dzãtseam, am scris aua, shideam tes tu iarbã shi ducheam cã dada natura nj-undisa inima cu soi di soi di simintsã, di cari acriscurã vrearea shi ducherli a meali ti banã. Shi ashi criscui. Shi di aclo, di aclo, di hoarã loai giunamea, di njic, pirifania, cã eu, tsi eu, armãn, rãmãn, mini nu bag hoarã. Rãmãn, rãmãn, armãn, machidon, unã him. Aestã chirem oara cu defteri. Shi loai pistea, zborlu, cãndu dãdeam noi zborlu, atsel eara. Shi s-shtii, shi dzua di adzã. Shi nã alãvdam multu cã itsido tsi fãtseam shi pãrintsãlj a noshtri shi pãpãnjlji shi tuts, fãtsea lucru s-anglami shi vrearea aestã ti un ti alantu. Cã dapoaia u dzãtseam noi vrearea armãneascã, cã am scris shi di ahtãri ti vrearea armãneascã. E, tuti di aclo vinirã. Timeljlu a meu, timeljlu a suflitlui a meu, s-featsi aclo tu hoarã. Timelj sãnãtos, tsi nu-l surupã nitsi vimtu, nitsi tufani, itsi ma pi cãt tricui. Timeljlu armasi. Shi pi atsel timelj mi feci mini. Easti mushat cã aesti lucri s-ti miluisescu dealihea anda njic shi s-ti miluisescu dealihea tu unã bãnari deadun cu altã dunjaua, anvãrliga, cu altsã oaminj, shi ma s-hibã shi di idyea mileti, easti shi cama ghini, shi cama mushat. Shi nica un lucru nvitsai di aclo, s-mi ljerts. Ca s-vedz cum easti, cum him noi di sãndzi, comertsul. Comertsul lu nvitsai tut di aclo. Cum lu nvitsai? A njia nj-arãsea cãrtsãli. Shi un minut vã dzãc. Shi avea un tu hoarã, tsi acumpãra oauã di gãljinj, oauã, fãtsea comerț cu oauã. Ca pi atsel chiro, 52, 53, oauãli eara o valutã forti, nu, ashi dzãtsea. Di tsi fãtsea mini, ca s-fac lei, tsi dzãtsea. Loam oauãli di la gãljinã, ma nu dzãtseam nitsi ali dadi, nitsi ali mãmi, nidzeam la atsel, lu cljima Cucera. Cu dauã au tu gepi, ashi tsãn minti, li tsãneam tu gepi, shi nj-dãdea 2 lei. Shi mi acãtsã muma unãoarã. Lji dzãtsea ali dadi, ola, nulã. Aveam 10 oauã, tora suntu shapti, optu, li afutseashti, nu feci. Dapoaia nji dzãtsea, Custandine, ashi nji dzãtsea, ola, Custandin, nacã loash tini tsiva ou, nu, iu suntu oauãli? Dzãtsea mini, mumã, vã cã li mãcã matsa. Ma mini nu shteam cã matsa nu mãcã oauã. Shi dapoaia mi vigljii muma, cum loam oauã, dzãsi, a, tini eshti matsa. E, vindeam oauã shi acumpãram cãrtsã. Di aclo am cu biblioteca. Avea, nj-arãsea s-ghivãsescu multu. E, comerțul aveam tu sãndzi, aestã voi s-dzãc. Bun, bun, bunã urnechi loash di aclo. Cum s-featsi dapoaia di vinish Bucureshti ti facultati? Cãtse nu armãsesh aclo, iuva anvãrliga? Ti pindea shi mira totna tu un altu loc. Mi ntribai di 1000 di ori, mi ntribã fratili a meu cel mari, eara student la medicinã. Shi nvitsam, stãteam, cãndu mini feci liceu, fudzii di hoarã, neshu la liceu Timișoara, shideam cu nãs. El eara nsurat, avea unã casã, shideam cu nãs. 4 anj shidzui cu nãs. Shi dzãsi, dã-shi, fã shi tini, fã-ti yeatur. Ia, avem facultatea la Timișoara. 2 anj, clasa a 10-a shi a 11-a, nvitsam ti medicinã. Anatomie, li shteam tuti atseali, oasi, mushchi, nervi. E, pãnã mi dusi frati-nju la unã sesiuni tsi avea studentsãlj aclo, shi dipunãm tu unã chilearã, ashi, iu avea cadavri. Shi avea mãnj tãljati, ashi, ashi. Nj-vini ashi, lishinai. Cãdzui mpadi. Shi dzãtsi frati-nju, nu eshti yeatur. Shi nu shtiu cum, nu ma shtiu tora cum feci mini cã, deci, fug Bucureshti. Mini cati vearã nidzeam, mi pitisea mama la soi, aclo la surã, la Bucureshti. Icã la Bucureshti, icã la Constantsa, avea frats, surori. Shi nj-vini tu minti, nu shtiu cum nj-vini tu minti. Cai nj-u bãgã ideea, nu ma tsãn minti. Neg Bucureshti shi vidzui mini aclo la TISDA, la ASE, ashi, s-dãdea la algebrã, eram bun, shi la unã limbã strãinã, cã dãdeam la comerț mini, shi la francezã. Deci, Bucureshti, ded la ASE. Dzãtsea mama, iu nedz? Pa nevasta mini la, neg la sala la Litasi, fratili al dadi. Mi tsãnu la Litasi tutã veara. Avea shi teta Flora, altã sorã, shi aclo shidzui. Shi mi vrea tuts. Shi aclo nvitsam shi aclo ded examen. Shi nu luai examenul, nu tricui. Comerț exterior eara greu s-intri. 80 di locuri pi 400-500. Shi ca s-nu mi lja tu armatã, ded la finantsi. Cã s-dãdea dupã 2 stãmãnj. Feci cum feci, intrai la finantsi, nu mi loarã tu armatã. Un an la finantsi, mini nvitsam francezã shi algebrã. Francezã shi algebrã. Li loam cursurli pi francezã shi dutsea, tsi faci, mã? Pi, nvets francezã. Shi ca s-vedz tsi ciudii, u loai anlu di la finantsi, tricui, tritseam anlu 2. Shi neshu la secretar, dzãsh, nu ma, cum u cljima, dzãsh, dã-nj actili cã mini vin Bucureshti, comerț exterior, nu vin ti finantsi. U s-fudzi mintea, ma s-li dau actili, s-li muts aclo, li cheri tuti. Nu pots s-ti torni nãpoi. Nu mini, mini voi aclo. Nu dzãts, loai actili shi intrai la comerț exterior cu nota, tsãn minti, 8 giumitati, multu. Ashi fu, ashi fu tihea. Shi ashi agiumshu la ASE, feci, shi dapoaia acãtsai cu muzica, ma u bitisii, ASE-ul, bitisii. Anda, cãndu ahurhi muzica? Anda earai studentu? E, cãndu earam studentu. Aclo Timișoara, noi, la liceu, mini earam tu corul a liceului, cã aveam boatsi di tenor. Ma noi di Timișoara, cã earam vest, noi aveam unã culturã ma niheamã ma apropiatã di vest, di muzica modernã, di pop, di rock, cã aveam, cã vinea dit Iugoslavii, dit vremea atsea, shi eara multsã nemts tu hoarã shi adutsea CD-uri di aesti, nu avea CD-uri, discuri, muzicã shi aveam niheamã culturã cu Beatles, cu atselj. Shi cum mi apucai mini di muzicã Bucureshti? E, cã eara, agiumsit, eara unã parei multu cunuscutã, aestã multu, multu. E, ma nu acãtsai cu atsea, acãtsai cu altã. Eram la unã casã di culturã la studentsã shi cãnta niscãntsã un cãntic di Beatles, Let It Be. Let It Be, Let It Be, atsea. Cã feci mini dapoaia cãnticlu Haide, Hai. Shi atsel cari cãnta, nu cãnta ghini. U cãnta ashi pi ningã, nu shtiu. Shi lji dzãsh atselui, vrets s-vã arãt eu mini cum s-cãntã aestu, cã mini u shtiu, shteam. Shi u cãntai mini, dzãsirã, atselj dzãsirã, nu vrei s-stai s-cãnts cu noi? Dzãsh, easti tsiva, mini mi mindueam la pãradz, cã aveam ananghi di pãradz. Dzãsi, cãndu cãntãm la Casa Studenților, nã da 50 di lei cati searã tsi cãntãm. Ok, dzãsh, va cãntu cu voi. Shi ashi mi acãtsai di muzicã. Shidzui 2 anj cu atsea parei, 67, 68. 68 fu alt festival studentsescu shi aclo mi vidzurã ficiorlji di la Modern Group. Eara Marius Țecu, Cãtrã Magdin, tuts aeshti mãri. Eara numi tsi suntu multu cunuscuti, multu cunuscuti, Doru Tufiș, tuts atselj. Shi mini aveam unã boatsi, nu prea aveam multi boatsi. Aveam unã boatsi auratã, melodicã, ma ca ahoryea, e. Cum cãnta shi mini James Brown, cum cãnta Ray Charles, shi plinã boatsea, plinã shi puternicã, multã energie. Shi vini bateristul, muri mãratlu, Floricã. Dzãsi, Dini, noi cãftãm un solist vocal cu boatsea ta, cã elj vrea s-treacã di la Dixieland, tsi cãnta el cu trompetã, cu tuti atseali, vrea s-treacã la muzicã di blues, soul, rhythm and blues shi rock. Cã nu ma s-cãnta Dixieland di atseali. Shi ashi acãtsai cu Modern Group shi dui 5 anj cu el pãnã tu 73. Dapoaia agiumsi mãri la televiziuni, la radio. Eara multu cunuscuts. Cum eara bana di artistu tu atsel chiro di comunismo? Al doilea paradis ti noi. Shtii cum eara? Tu anjlji atselj, pot s-dzãc, di cãndu mi amintai mini, pãnã 75, 78, noi avum tihi cã guvernul tsi eara atumtsea nã alãsa. Nã alãsa s-him, s-fãtsem noi, s-nu arãm contra lor, ma nã alãsa s-fãtsem muzicã, s-scriem, ma nu contra lor. Ma fãtseam cam tsi vream, muzicã, avea filmi, tuti filmili americani, aclo li videam, tut atsel chiro. Shi nu nã nchidicã comunismolu pi noi s-agiundzem mãri, Modern Group. La radio nu nã alãsa s-cãntãm blues shi rock shi di ahtãri, mash tu limba românã. Ma cãndu nidzeam tu turnei prin tsarã, Moldova, Ardeal, tuti, tsãneam di vãrã trei turnei mãri, cãntam di-a noasti, rock, blues. Shi tsi eara, ciudii easti, di iu vini a njia, ficior amintat la hoarã, pot s-dzãc tu Muzgã. Di iu vini a njia aestã pasiuni, cã avea pasiuni ti rock, ti muzicã rock. Shi mi minduiam di multi ori, cã tsi ascultam noi acasã eara muzica di zãmani, cu eco, di ahtãri. Shi minduii cã nji dzãsi unãoarã unã mumã, tsi mi videa cum mi agioc shi dzãsi: „Ole, ficior, tini eshti nãscut cu pirã.” Avea multã energie. Shi tsi easti rock-ul? Rock-ul easti energie. Dapoaia nj-lo tati unã chitarã, aveam vãrã 12 di anj. Dapoaia vini shi un acordeon dit Americhii, tsi eara ahãt mari cã nu puteam s-u tsãn. Dapoaia, cãndu criscui ma mari, 14 anj, puteam s-suntu. Shi nvitsai singur, ahãt talent aveam. Eram crisusit cu talent ti muzicã, ti artã, ti literaturã, ti poezii. Nu pots s-dzãts shi s-ti alavdzã cã ia tsi feci mini. Tini tsi fãtseshi, dãdeshi, u aduseshi tu lunjinã atseali tsi li aveai tini tu tini di la naturã. Tsi mi dãdu dada mini cu talent? Nu. Nu shtiu di vini. Ti durusi Dumnidzã cu multi hãri. Atsea easti. Shi ma shi tsi fu? Lji dzãtsea, aveam un la conservator tu hoarã, di altu gearu, la flautã. Ole, lale, dzãtsea ti mini, cã mi videa cã am talent shi pasiuni. Du-lu, more, ficiorlu la conservator, la scoala di muzicã, sh-tati cu mintea di balcanicã. Tsi, s-cãntu la numtsã? Dacã dapoaia dzãts, cã dapoaia, vedz tini, nu mi lja di la muzicã. Ma muzica s-featsi, u feci muzica, cã eara tu mini. Shi aflã calea tu bana ta. Shi aflã calea, vedz tini, shi aflã calea. Pira atsea u featsi explozii shi aflã calea. Vru, nu vru, tati, shtii, dzãts dapoaia, dupã anj, tsi mi videa shi la televizor. Ãlã, tati, e, ma s-nu mi dea la conservator, puteam s-fac compozitsii, poati s-fãtseam simfonii, cã aveam mari talent. Ma ashi shi u feci. Shi ashi u feci. Atumtsea voi spuseshi cã nidzeats s-adrats concerti aoatsi tu Romãnii, tu ma multsã cãsãbadz. Vã avets dusã shi nafoarã di Romãnii, tu atsel chiro, i nu, mash aoatsi? Nu eram, cã nu nã alãsa. Nu, nu vã alãsa. Mini vrui s-mi ljau un impresar din Olanda, cã vinea impresari, shtii? Shi nidzeam, pareli nidzeam, cã ma ti lua la Hamburg, la, shtiu mini, la Londra, la Amsterdam. S-aminta pãradz. Ma mini eram student. Shi vini impresarlu, dzãsi, voi s-ti ljau tini la Amsterdam, shi cãndu s-u mbar, cã ai boatsi, tsi ashi u vrem. Shi dzãsh, bine, student. Ma dzãsh, va zburãscu cu decanul di la facultati shi ma s-mi alasã, va yin. Shi nesh dealihea la decan. Tsi easti, dzãsi. Atsel shtea cã mini cãntu. Dzãsh, ashi shi ashi, voi s-ntrerup tu un an di dzãli facultatea, eram anlu 3. Shi ea mi cljamã niscãntsã s-neg Amsterdam. Dzãsi, agãrshea-u. Agãrshea-u cu muzica. Tsi cãt va cãnts, dzãsi, va cãnts 3, 4, 5, 10 anj, apoi tsi fats? S-fudzi mintea, vinish di aclo di vinish, ti desh aclo, fãtsesh. Cum s-fac? Nu, dzãsi, nu ti alas. Shi ghini featsi cã nu mi alãsã. Ma nu mi alãsã. Tricurã anjlji shi loclu nu ti acãtsã ni Bucureshti. Nu mi acãtsã. Cã di-apoaia nj-spuseshi cã fudzishi Ghirmãnii. Cum agiumseshi Ghirmãnii shi cum ma largu di-apoaia tãsh Americhii? Cum s-featsi aestu lucru? Tsi ti trapsi cãtã aclo? Cum fu aestã vgari? Nu shtiu, aveai soi aclo cari tsã grea? Cari tsã grea ahãt largu? Nu puteam s-grim cu soia, ma va li pistipsescu cu zboarãli ali dadi, Mira. Mira, ti pimsi Mira. Mi pimsi, Flori, mi pimsi. Ma tsi s-featsi? Dupã 80, namisa di anj, ahurhinda cu 79, 80, 85, Romãnia eara dip nichisa. Eara anjlji nai ma zori, anjlji nai ma zori. Nai ma zori, nai ma zori, nu aveam tsi s-mãcãm. Mini shideam la, cum s-dzãtsi, la coadã, cum s-dzãtsi. Shideam un dupã alantu, ashtiptam s-yinã tsiva, ashtiptam mãcari. Ama coadã di, nu di dzatsi, suti. Suti di oaminj. Tsi s-dau, nu shtim, vã bagã tsiva. 5 anj. Nã bãgam, nu aveam gazi, nu aveam. Eara arcoari. Nã bãgam tuts patrulji tu doagã, cum dzãts. Nu aveam s-fãtsem mãcari, gazi. Ca s-nu dzãc dapoaia, nidzeam la lucru, stãteam nviscuts, iara shi mã ngrãpseam cu mãnushi. Ma nu atsea fu cama zori, nu atsea fu cama zori, cã fu zori. Minduiam multu la cilimeanj. Cã nu shtiam bini cã va s-aspargã shi aestã shi va, ashi. E, cãndu loash tini apofasea ta s-fudz, nica nu s-avea dishcljisã aoatsi cãljurli, nica nu avea vinitã Revolutsia. No, mini fudzii 86. 86? Shi 86 fudzii din Romãnii. Shi minduiam tsi s-fac, cum s-fac, ti cilimeanj. Dzãtseam, cum s-creascã cilimeanjlji aua, tu aestã catandisi, ashi. Shi la noi tu aestã noastrã, meseria noastrã, cum dzãtsi. Cum fudzea un, cum scãpa, fudzea. Cum scãpa un pisti granitsã, nu ma tura. Atsel tsi putea. Shi eara un fel di, cum dzãtsem, trend. Ascãpash, fudzish. Cãtse, cu tu atsel chiro, Romãnia, shtiu atselj, eara ca unã hapsi dishcljisã, tu aer ncljisã, în aer deschis, vrei s-dzãc. Hapsi, nu puteai s-fats, nu puteai s-dzãts tsiva, nu puteai s-ascults tsiva, nu puteai tsiva. Shi mini cã aveam aestã zãnati, cã lipsea s-nidzem cãtã aoa, cãtã aclo, ca s-fãtsem contracti, s-fãtsem tsi fãtseam noi, vindeam, acumpãram. Shi mi pitricurã shi mini shi agiumshu tu Germanii. Shi aclo trebuia, lipsea s-mi tor, cã nu eram singur, eram cu altsã, trei, patru. Shi dauã noptsã nu durnjii, cã eara unã luptã, sinea mea, cum s-adari, mintea, cum s-hibã cama ghini. Inima, s-aluptarã dauã noptsã. Nu durnjii. Unã boatsi nji dzãtsea: „Tsi stai? Altã oarã nu ma eshi. Fudz.” Alantã dzãtsea, inima: „Cum s-fudz? Iu lj-u lash fumealja, iu lj-u lash cilimeanjlji, pãrintsã, frats, iu lj-u lash?” Alantã dzãtsea, cãpsea: „Va fugã shi dapoaia va lj-aducã shi elj cilimeanjlji tuts.” E, unã luptã di ahtari. Shi tsi s-dzãc, minduiam dapoaia cã multsã fudzirã, multsã, multsã. Shi loai trenul shi agiumshu la München. De fapt, eram tu Austria, tu Austria. Shi agiumshu la München shi aclo shidzui 3 anj. Pãnã s-featsirã actili tuti atseali. Shi 89, dapoaia vini shi fumealja. Mini dapoaia fudzii tu Americhii tu 89 shi vini shi fumealja. Shi ca s-dzãc, mi feci, tora, ca s-arãdem, eara cãnticlu atsel, s-mi fac pulea zbuirãtor. Birbilul a muntsãlor. E, shi mi feci pul zbuirãtor. Ti dusesh, dusesh Americhii. Cum fu ahurhita di banã aclo? Cum tricush? Prota fu zori, prota. Aveam soi, aveam soi. Avui mari tihi cu soia tsi u aveam, cã 6 meshi shidzui, ca s-ved tsi easti, cum easti. Eara ciudii cã nu videam, sucãchili eara goali, nu videam oaminj pi sucachi. Nidzeam, cã cusurinlu a meu nidzea la lucru, mãnjari nidzea la lucru, armãneam singur. Shi shidea shi el pi plajã, shidea, avea unã casã aclo. Isheam la mari, mutream marea, mutream soarli, mutream, ma eram singur. Nidzeam pi vãrã sucachi, s-ved vãrã noapti. Shi acãtsai s-scriu di aclo. Ashi u tritseam oara. Minduieri. Angrãpsea. Protili cãntitsi li feci, cã vini zborlu tora cu di iu, cum tricui. U tricui, tu Ghirmãnii u tricui, cã eram lãndzit. Suflitlu a meu eara lãndzit. Un an di dzãli nj-eara dor di cilimeanj, di taifã, di pãrintsã, di tuts. Shi fãrmãcat, dip, vream s-mi tornu, nu shtiu cã nu. Dzãtsea, Nu ti toarnã laili, cã di la aeroport va ti ducã hapsi. Ashi eara. Tihea mea, tihea mea, tora zburãscu di Germanii, tihea mea cã aveam un sots, tsi lu shteam di Romãnii, di cãndu cãnta cu el, shi bãna aclo, cãnta la un bar el. Dzãtsi, „Haidi, Dini,” dzãtsi, „ma nu, tsi stai, haidi shi tini, stai niheam cu noi aclo.” Shi dapoaia dzãsi, „Mea, cãntã shi tini un blues, di atseali vechi.” Shi cãntai mini aclo un blues, nu avea avdzãtã Tselea tsi boatsi ca mea. Shi vini nicuchirlu a barlui. „Ore,” dzãsi, „tini tsi fats pi aua, la cai stai, tsi lucredz, va?” „Dzãsh, mini escu azilant. Nu lucredz, ashteptu s-yinã viza s-fug.” Dzãsi, „Nu vrei s-cãnts aua? Cãntã aua, ia, di trei ori pi stãmãnã cu ficiorlu atsel.” Dzãsh, „Mini, cãt mi plãteshti?” Dzãtsea, „100 pi searã”, 100 di Deutsche Mark eara. Nji fudzi mintea, 100 pi searã, tsi eara pãradz. Shi acãtsai s-cãntu aclo la bar, dapoaia altsiva. Cã fudzi a lui barmanlu, di iu shteam mini, dzãsi, „Ole, Dini,” dzãsi, „vrei s-fats pãradz, ma nu vrei s-fats?” Cã mini plãndzeam, cã shi, cã voi s-fac, nu, cã nu va s-fac. „Va ti bag barman.” „Cum s-ti badz barman?” Dzãc, „mini nu shtiu s-spel un putir.” „Va ti fac cama marli barman di aua di Taiscu s-vã.” „Nu dzãts tini. Tora aoatsi, cã yinea clientsãlj, avdza, cã mi shtea di, ole, cum va ti fats barman?” „Nu shtiu,” dzãsh. Flori, tu un mes agiumshu di li anvãrteam atseali tsi s-amistica. Nu numai atsea, nvitsai barman shi avea un microfon cordless. Shi cãntam. Trãdzeam berea, berea shi cãntam. Eara spectacol. Vinea atselj, avea ngrãpsitã shi tu presã la, cum dzãtsea, tu localã. Nidzets, videts, barmanlu cãntãtor. Priunitsesh, alãsash semnu cu muzica. Ashi, nj-agiutã multu. Shi dapoaia agiumshu tu Americhii shi tu Americhii. E, cum aflash aclo, Americhii, cum aflash chiro ti mirãchili a tali, cum, ti muzicã, ti angrãpseari? Mi aveam mirachi. Vedz tini, pira, aveam pira nuntru. Shi pira mi ardea, ma nu fãtseam tsiva. Mi ardea nuntru, trebuia s-fac s-u sãlighescu. Shi u sãligheam pira shi scriam fãrã poezii, fãrã poematã. Shi tsi-nj vini tu cap, tutã bana mea, di cãndu fudzii, u bãgai liricã, di cãntitsi. Ca s-vedz cum easti, nji vini tu minti, ma vedz tini di iu yini mintea. Cai tsã u da mintea. Shi minduescu cã easti tsiva cu ndzeanã. Tsi transmiti, s-da, comunicã cu tini. Cã di iu yini minduearea. Shi nji vini minduearea s-bag niscãnti cãntitsi, tsi aveam faptã textili pi muzicã rock, tsi u shteam mini. Muzicã pop, rock. Shi protu, tsãn minti, protu cãntic di muzicã rock tsi lu feci, Matsa shi pita. O, tsi s-fatsi, tsi s-aspuni, tsi s-fatsi tu aestã lumi, ori ts-al Mita, ts-al Vangheri, s-loarã aoaltari di peri. Di peri. Noi s-shtii cã nã hãrsim multu, multu cãndu avdzãm cãntitsli a tali shi eu li avdzãi, eara, minduescu, ahurhita a anjlor 2000, canda. Exact, exact. Cãndu bãgãm aoatsi pi aradã deadun cu Toma Enache unã piesã di teatru tsi dzãtsea Tenda. Ashi, ashi. Nu eara bash teatru, eara shi tsiva multu aspuneari di simboluri armãneshti, prit muzicã, prit imnari, prit andridzeari di tendã. U vidzui, u vidzui. Shi aclo, tu atsea piesã, aveam ndauã cãntitsi di-a tali. E, Matsa shi pita shi N-am rãchii, n-am suchii. Mutrea tora, ca s-vedz cum s-leagã lucrili. Feci Matsa shi pita cu atsea Uli Buli. Cã atsea eara melodia. U cãntam la studentsã. Shi mi feci sots cu Vanghiu Zega, mini, shtii? Shi nu shtiu cum feci, mi pitricui al Vanghiu. S-pitritsea pi e-mail atumtsea. Nj-atsea pita shi pitricui a lui. Dzãsi Vanghiu, mi asunã ntr-oarã. Dzãsi, cai u cãntã aestu cãntic? Dzãc, ntrã mini u cãntu. Tini u cãnts, tini u fudzeshti, mini u fudz. A, dzãsi, haide, deci putsãn mintea. Cã nu avea avdzãtã. Nu, nu s-avea avdzãtã. Dzãsi, ai alti? Dzãc, mini nu am, ma li am tu minti. Dapoaia acãtsai s-fac. Scosh un CD pãnã tu soni, cu vãrã 14. Nji s-pari cã lu am aua, ca s-lu videts. Lji dzãtsea Dini shi Anca Trandu, country rock, 14 di... Aestu fu protlu CD pi muzicã rock, tu limba armãneascã, pi muzicã clasicã di rock internatsionalã. Atselj tsi nu li avets ascultatã, cãftats-li, cã suntu multu mushati. Suntu tuti pi Facebook, apoi tuti pi YouTube. Shi avui tihi, mari tihi avui. Cã nicuchira mea, Anca, eara shi ea cãntãreatsã. Anca. Shi cã cu noi s-feci multi, fãtseam dialoguri. Atsel cãntic cu Haidi, hai. Haidi, hai la piatsã s-nã adunãm ningã noarã. Nã plimbãm mãnã di mãnã la marginea di hoarã. Di ahtãri. Shi atsel feci pi Let It Be. Shi mini, ashi, shi ea cãnta partea alantã. Shi mãrata Anca fu multu zori ti nãsã, cã nu putea s-lji da njurizma ali limbã a noastrã. Cã ea eara pronuntsat tu loc di i, tu loc di e, dzã fãntãnã, ea dzãtsea fãntãnã. Lipsea s-u dzãc, ishea ghini melodia, s-u ljau nãpoi di unãoarã. Fãtseam semn, fãntãnã, fãntãnã. Em, shi ashi tricut ma multu chiro deadun. Ashi, multu. E, ma tsi dzãc, vineam di la lucru, shi tora cã lj-arãsea shi a ljei. Dzãtsea, tsi cãntic va fãtsem adzã? Mini muzica, aveam, loai un echipament profesional ti imprimari, multsã pãradz. Shi aveam studio. Shi ma fu greu. Niscãnti, cã dzãts cã u bãgai bana pi muzicã. Cãndu feci melodia atsea, cãtse la Dado, cã agiumshu tu xeani. Shi cãndu yinea partea atsea cu cãtse, cãtse la Dado, di iu vini aestu blãstem, s-bãnedz tu xeani lai, tu xeani s-aushedz. Nu puteam s-u bitisescu. Cãndu agiundzeam la zboarãli atseali, tu xeani s-aushedz, bãga, nu puteam. E. Mari zori. Alargu. Easti zori cãndu hii alargu, ashi easti. Mari zori. Ma pãn s-nu feci. Nu dzãc dapoaia cã dzãtseai ti bana di Americhii. Ishi cãnticlu atsel, tsi pãtsãi tu Americhii cãndu agiumshu aua. Shi lucru, multu lucru. Lucram cãti trei. Aua feci. U treaba tsi socotealã feci mini, vinj aua. Stãtui 6 meshi cu cusurinlu, ma dapoaia nu puteam s-stau, nu puteam s-stau multu cu el. Shi neshu mini tut la un bar. Shi eara un di-a noshtri, lucra aclo. Pãi, dzãsh mini, olei, mini u shtiu aestã zãnati di bar. Ies pãradz aua, cum s-easã, dzãsi, mini fac 200-300 di dolari pi noapti. Cum s-fac? Dzãsi, zburã cu nicuchirlu. Dzãsi, mã ntreabã, va ti bag agiutor, prota, 6-7 meshi tu Americhii. Mini limba u shteam limba, cã atsea fu marea tihi. Va ti bag aua agiutor, va mi agiuts mini, shi dapoaia va tsã avem vãrã lucru la alt bar. Un an di dzãli lucrai cu agiutor di barman, mini mi fãtsea 100 Bun eara, di dolari. Shi fãtseam 700, 800 pi stãmãnã. Dapoaia acãtsai la Albaru shi lucrai vãrã pãnã 92. Pãnã cãndu s-dishcljisirã cãljili tu Romãnii, dapoaia acãtsai s-fac zãnatea mea. Shi cum zãnatea mea, cãtse, cã avui tihi cã aveam, cã s-privatizarã tu Romãnii. E, atumtsea avea ahurhitã dupã Revolutsii. Exact, s-privatizarã. Simnã lucrul. Tuts atselj sotslji a mei, colegii a mei, sh-featsirã office-uri privati. Atselj shtea cã mini hiu tu Americhii. Shi mari tihi avui. Mi adunai cu un, dzãsi, am ananghi di echipament di office. Cãrtii di fax paper, cum dzãtsi, di fax. Atumtsea eara faxurli. Faxuri, telefoani, tut tsi mutreashti s-fatsi echipamenti di un office, birou. Di birou, tut, tut. Shi nu dzãts cã apucai s-lucredz tu atsea zãnati, zãnatea mea. Luai ligãtura, feci conexii cu producãtori di hãrtii di fax, di telefoani, pãnã dapoaia di centrali, vãrã 10 anj lucrai tu aestã zãnati, mi alãsai dapoaia di alanti, cã nu aveam chiro. Ma shtii cum? Nu, cã prota cãndu vinj mini, vream s-fac zãnatea mea, s-mi lja vãr s-lucredz. Ti import, export, etc. Dzãtsea, ai experiență americană? Ãnj dush mini. Ma nu mi lja vãr s-lucredz, dush am experiență americană. Ai experiență, e. E, ai American experience? Shi li bãgai lupul shi nj-u feci mini singur birou. Eram self-employed, cum dzãtsi. Lucram ti mini. E, 10 anj, neasi multu ghini, multu ghini. Nu shtiu dacã dapoaia cã acumpãram di Romãnii, acumpãram galeuri. Lampã gale. Lampã gale shi vazi gale. Acumpãrai di atseali vãrã 3 anj. Tut, ca s-vedz cã aveam spiritul di comersant di cãndu eram njic. Tut New York-ul lu umplui, tuti atseali ducheni, cu lãmpi gale, cu vazi, cu di-ahtãri. Tsi ciudii. Shi ashi dapoaia tricui, tricui shi pãradzlji, cã eram economist, shteam s-lji bag pi aradã, fãtseam investitsii dapoaia. Cã ma lu tsãnj pãrãlu tu sub cãpãtinj, nu tsã adutsi tsiva. Nu creashti, nu creashti. Fãtseam pa aestã, shtii? Shi mushat. Ama, pi ningã mirachea aestã, tsi nã spuseshi cu muzica, tini aveai shi mirachea ti cãrtsã, shi nu mash ca s-li ghivãseshti, ama shi ca s-angrãpseshti. Shi ti atsea cã ai angrãpsitã shi niscãnti cãrtsã, voi s-nã li spunj niheamã pi aradã, cã minduescu cã nu tut armãnamea shtii di eali. E, li am aua. Prota carti, scriam mini, scriam, ma nu li bãgam tu cãrtsã. Ma cãndu vini 2010, shteam cã va hibã 2010, andamusea di la Moscopole. Shi nj-vini tu minti s-fac, s-scriu shi mini tsiva ti aestu eveniment mari, mari eveniment. Shi scrish aestã carti, aestã. Rãdzãtinj. Rãdzãtinj. Pirmith njits shi ti mãri. Ashi. Aestu pãrmith lu angrãpsii, nitsi 20 sãhãts, maybe 18 sãhãts. Easti ciudii. Cãtse? Mini mash cã shteam zboarãli pi carti, cãndu nji li spunea vãr. Vãrã. Ti atsea, mini ninga pistipsescu cã easti tsiva, cã avem unã conexii cu tsiva di ndzeanã. Cum s-fatsi aestã conexii? Cum nã li bagã atselj di ndzeanã minduerli? Shi noi di-apoia li ashtirãm pi carti. Shi nu, ashi eu pistipsescu. Shi mi agiutã multu sotslu a meu di Ghirocastãr, Spiro Poci. Spiro Poci. Mi agiutã di Ghirocastãr. Dzãsi, va ti agiut mini. Shi tora, Loredana, hilja mea, mari, mari talent la desen. Vedz, fãtsea ti carti ti cilimeanj, fãtsea grafica, vedz? Grafica. Pãnã cãndu dzãtseam mini, ia shi mini, cã tsi, cu mini ahurhii cãndu neg tu Machidunii, ca s-vedz cum vini. Nu aveam vãrã neasã tu Machidunii. Ca s-ved horli din Machidunii shi... Atumtsea niseshi prota, 2010. Exact. Shi agiumshu tu unã hoarã, iu nu avea oaminj tu hoarã shi u vidzui muma atsea, tsi mutrea shi di ananghea, tsi fats la mumã, ashteptu s-yinã nicuchirlji, stau di 2000 di anj aoa tu hoarã shi nu yin nicuchirlji. Shtii, aveam unã fantezii fantasticã. Ligam 2000 di anj di cãndu easti mileta noastrã, dzãtsem, tu Balcan. Shi dada nj-deadi un trast cu pitã, s-neg, cã dzãsh mini, nu ti fa ananghi, va neg mini s-lji aduc nicuchirlji din muntsã. Ma iu suntu, caftã rãdãtsinj. Nesh tu munti shi mutrea tsi featsi hilja mea. Featsi oaminj cu caplu ntrup. Cu caplu nghios, cãftãndalui rãdãtsinjli. Cãfta rãdãtsinj cu caplu ntrup. Shi nesh mini, bãgai mãna la cap, u trapshu di cicioari, dzãsh, ama tsi fats aoa, tsi fats? Di atsel dzãsi, tsi ai cu mini? Am tsi fats tini aoa? Cãftãm, cã aveam multsã, dzãtseam mini, vidzui un alma nclo, unã pãduri di oaminj cu caplu ntrup. Dzãsi, cãftãm rãdãtsinj, rãdãtsinjli a noasti. Am, mini minduiam la rãdãtsinj di mãcari. Ma tsi li vrets voi rãdãtsinjli? Ia, muma Vanghea, tsi u adunai mini, nji-l umplu trastu cu pitã. Dzãsi, nu di atseali, more, nu di atseali rãdãtsinj. Shi aoa vã dzãc, li dzãsh mini, li dzãsh mini a lor, mini shtiu iu suntu rãdãtsinjli a voastri. Dipunats tu hoarã, cum di u shtii? Dipunats tu hoarã, va nã dutsem la bisearicã. Shi aestã va s-ghivãsescu, easti cu bisearica. Dzãsh, va s-ghivãsescu niheamã. Intrai nuntu bisearicã, shi-nj vidzurã oclji, nu pistipseam. Tutã bisearica eara mplinã cu tseri apreasi. Mini, ore, cai li apreasi aesti tseri? Cai li tsãni apreasi? Dzãsh tu mintea mea cu ciuduseari. Shi dapoaia avdzãi unã boatsi. Ma tsi boatsi! Ore, cãndu ai bumbunidzat Dumnidzãlu, ti shi n cap. Ore, mi tricurã sudorli di tuti pãrtsãli. Shi inima s-nj-arsearã di chef cã bãtea ashi. Shi boatsea mi ntribã, boatsea, nu videam. Cai eshti tini atsia, cãndu bumbunidzã unã boatsi tu urechili a meali? Atsel dzãtsea, suntu cama di 2000 di anj di cãndu nu bãgã vãr ciciorlu tu aestã bisearicã. Tora mini trimuram niheamã cã nu videam vãr tsi zbura. Avdzam mash atsea boatsi. Da. Mutream di-avigãra s-ved cai greashti. Ma vinea mash umbri. Shi cãndu s-avina pi unã pi alantã, pi mur. Shi mini tora dzãtseam a njia, fãtigioni, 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 grii mini. Cãndu vinirã tu minti zboarãli al papu. Ficior a papu, nji dzãtsea papu, shi aestã eara dealihea. Nji dzãtsea el shi mi giuca pi dzinuclji. Ca shtii di tsi intrã frica vãrãoarã, di itsido, dzãts di trei ori, fãtigioni. E, shi dapoaia easti la preftu Vasil. Dapoaia vinirã nicuchirlji, li tsãnui tu cumãntari aclo. Ma ninti s-yinã nicuchirlji, neshu la bisearicã nãpoi. Shi ca s-vedz cum nji vini mintea, cãndu neshu a doua oarã la bisearicã, vidzui preftu. Lu vidzui tu surati. Ma ninti di aestã, voi s-dzãc tsi nj-dzãsi mash boatsea. Mini, cã mini nj-dzãsh, ma iu eshti? Cã nu ti ved, voi s-ti ved. S-avdi mash boatsea ta. Shi preftul nj-dzãsi, lãi ficior, mini murii di multu. Mash boatsea armasi di mini. Aestã easti. Mash boatsea armasi di mini. Boatsea nj-neadzi di cama di 2000 di anj. Aoa easti simbolistica. Preftul avea muritã, ma boatsea nj-nidzea di cama 1000 di anj. Dapoaia, cãndu neshu a doua oarã, mi adunai cu dealihea preftu. Shi dzãsi preftul, ari multi shacãi cu muma, ma voi s-agiungu la preftu. E cum vini cu chiri, ashi. Agiumshu tu bisearicã shi dzãsh, iu eshti, prefte? Cã mini minduiam cã tut atsel easti, mash boatsea. Aoa escu, cã avdzãi unã boatsi. Ama altã soi di boatsi, unã ma dultsi, ma aprucheatã, ghini vinish tu bisearicã. Cãndu mutrii, armash cu caplu ndzeanã shi nj-tricu unã ca hiri-hiri di cap pãnã tu cicioari, cã mini pistuseam cã easti Hristolu cari greashti, cã eara Hristolu, imaginea lui aclo. Ma nu eara Hristolu, cã eara aestu preftu, dealihea preftu. Shi dzãsi el, nu ti aspari, gione, mini escu preftu, mini escu nipotlu a preftului Vasil. Fã crutsea shi mutrea cãtã aoa. Ia aoa hiu la altar. Shi ciudii, ciudii ti mini. Mutream, mutrea ca aush atsel preftu. Shi dzãsi, aduchescu, dzãsi el, cã tsi easti, cã eshti lãhtãrsit. Cã shtiu cã ai mintea ta, cã vinish prota shi nu aflash vãr. Dzãsi, atsea boatsi eara a strãpaplu-nju Vasil. Mini earam tu munti cu nicuchirlji dit hoarã, ma mi turai ma agonja pi unã cali ma shcurtã. Aoatsi, shi aestã easti foarte important. Easti un element nou tu literatura armãneascã. Easti cu boatsea, tsi nu u alãsãm. Aoa, dzãtsea preftul, aoa noi u alãsãm boatsea di la un la alantu. Atselj tsi s-duc cãtã Dumnidzã, ninti s-ducã, u alasã boatsea acasã, s-nã mutreascã casili, horili, biseritsili. Noi u ngrupãm omlu cu multã tinjii, ma boatsea nu lj-u ngrupãm. U tsãnem ca unã nãstãmatã, shi ashi boatsea noastrã armãneascã nu chiru pãnã tora, pãnã adzã, namisa di noi. Aestã fu, aestã fu. Shi mash tu boatsea al Dini Trandu s-adunarã ahãti bots di la ahãts strãpãpãnj. Shi mi iertats cã am, shi atsea easti shi ahãt mshatã, shi ahãt cu silã, shi ahãt pututã. Ma s-vrei s-nã spunj niheamã shi tsi ma s-li videm shi alanti angrãpseri a tali, alanti cãrtsã? Da. Ninti di aestã voi s-dzãc cã u am boatsea niheamã acãtsatã, cã mini zburãscu mash cu giumitati di boatsi. Cãtse, tora s-fac unã shacai, cã alantã giumitati, inima nj-u arãchi, cãndu dzãsi, s-ti aflu mash tini cum zburãshti, mi fãnãtii. Ma dealihea, unã coardã vocalã u am paralizatã. Ma shi cu giumitati di boatsi s-avdi. S-avdi multu ghini. Aestã easti. Lunjina di Scãnduchi. Aestã easti capodopera mea. Easti multu mushatã. Shi aestã Aoa li adunai pãn tu soni tuti scrierli a meali. Cãtse nu bãgai numa Lunjina din Sãnduchi? Aveam un sãnduchi acasã di la dada shi di Curceau. Shi atsea sãnduchi mi lipsea. Vrea s-shtiu, cã ashi eara mini, tsi ari aclo. Ma nu cã tsi ari aclo. Vream s-shtiu di iu e atsel lucru. Mutrea, tsi aflai tu sãnduchi. Aesti. Aesti suntu zboarãli al papu, al papu Chendra Nalt. Aesti. Aflai, ca s-vedz, pasaportul al papu Chendra Nastu. E, vedz, 12. Ia. Aua dzãtsi cãndu vini tu Romãnii. Li aflai, ca s-vedz, li aflai, ia easti papu Chendra, Chendra Dascalu. Oh. Li aflai buletinul. Aidimir, easti di Aidimir. Ia, ti ciudii. Shi nu shtiu, poati s-dau la vãr muzeu, nu shtiu. Aflai, mutrea tsi aflai. Aestã easti faptã di dada mea, cãndu avea 14 di anj. Shi cãndu neshu acasã, da, bãna, da, dzãc, dada, mea easti u voi mini. Cã shteam cã mi duc cu chiruti. 14 anj, tipai. Fantastic. Tsi vrea? Eara unã caprã tsi vrea. Ghini, cum fu, ghini, spuni nica, ma s-ai nica ti spuneari tsiva. Ma, ninga, ninga, ma, shi tut di dada faptã, shi. Oh, tsi mushuteatsã. E, e, shi ti atsea dzãtseam ti sãnduchi shi ma aflai aestã bilingiucã, vedz? Faptã di pãcãrã, tsi u purta dada. E, tuti aesti, mini vream s-shtiu cari e isturia lor. Cãndu dzãtseam, dar, cã nu fãtsesh atsea, cã nu pultish, cã nu tsi sush, shi dzãtsea. Cum fu andamusa ta, Dini, cu horli armãneshti di aclo, di patridã? Cum u duchish? Atsea fu di prota oarã cãndu neshu Moscopole. Dzãtseam mini tu unã poematã. Tu unã poematã, di cari u ishi un cama di mushatili cãntitsli a meali, cãndu earam tu xeani. Cheatra. Cãtse cã, cum dzãts, nidzeam pi sucachi, nu videam vãr, shi unã oarã cãlcai unã cheatrã shi u dzãsh, shi u arucai cheatra, u ded cu sclotsa. Shi mi ducheam shi mini ca vãrã cheatrã, cã dzãtseam, easti unã cheatrã di pi cali, tuts mi calcã n cicioari, vãr nu mi avdi, ananghi nu ari. Mini aur, aur cã mi doari. Aclo ishi cãnticlu atsel, Cheatra. Shi dapoaia cãndu agiumshu Curceau, iu s-featsi tati, cãndu agiumshu Pleasa, iu s-featsi dada shi tuts alantsã, nji plãndzea suflitlu, dzãc. Shi cãndu agiumshu Curceau, tish cãndu agiumshu acasã. Cãtse firizili di tu xeani eara ca ehtri, dzãtsea atumtsea tu xeani, firizili, pulji, tsi cafts tini aua? Eshti xen di noi. Ma Curceau, firizili cãndu arãdea, casili cãndu nj-fãtsea cu mãna, haidi, pulji cãnta shi lj-aducheam tsi dzãc. Eara unã mari, mari harauã. Shi dapoaia mi adunai cu oaminjlji, niscãntsã mi shtea, altsã nu mi shtea. Aclo Moscopole mi adunai shi cu Chira, prota oarã. Shi mari harauã. Dzãtsea atsel Crista Goci, aura, nã vinirã ficiorlji dit Americhii, Dini Tran. Ghini vinish, Moscopole. Dapoaia Spiru Poci avea adusã rãdãtsinjli, cãrtsãli, li dãdea la dunjauã shi andamusea cu horili fu ca unã pitidzari ti mini. Pitidzari. Mi xana amintai. Ma xana amintarea ca armãn, armãn, cum lã dzãts, s-featsi tu xeani. Cãtse cã tu Romãnii, cãndu agiumshu Bucureshti, mini fui asimilat niheamã, mi chirui niheamã. Ma cãndu agiumshu tu xeani, tuti peturli tsi li anvãlirã sinea mea s-tuchirã shi armash mini. Armash mini, shi cu sinea mea, cu atsel tsi s-amintã hoara Dudeshti noi, tu fãrshirots, shi mi ducheam dealihea armãn, cu giunami, cu pirifanji, cu tuti alanti. Shi aua shi acãtsai s-scriu shi aestã carti, tsi ari multi, multi. Nu avem oarã. Ari multi minduieri. Nu ari oarã ti tuti tsi vrem s-li zburãm shi nu voi s-treacã oara shi s-nu acãtsãm s-zburãm ti disemnili animati tsi li adrash ti ficiurits, cari suntu ti mirachi, suntu unã mushuteatsã. Cum di tsã vini aestã idei s-adari aestu lucru? Shtii cum? Minduiam cã marea, marea mirachi tsi u aveam mini eara limba s-nu s-chearã. Shi ca s-nu s-chearã limba, lipseashti s-u siminãm tu suflitlu a ficiuritslor. Cã noi ashi nvitsãm, shi tini shi mini cu dada, cu mama, cu moa. Shi dupã aia, cãndu mutrea cilimeanjlji a mei la desene animate, la Tom shi Jerry, în engleză. Shi dupã aia acãtsarã s-dzãcã shi elj zboarã pi englezã. Shtii? Shi mini tu cap, ma s-fac, dzãsh, cã nu, s-spunea pãrmiti, ma nu avea faptã vãr filmi cu desene animate transpusi pi limba armãneascã. Shi ashi nj-vini tu minti. Shi acãtsai cu cama cunuscuta capra, luplu shi capra cu shapti edz. Shapti edz. Shi cu multã zori fu, ca s-li bãgãm pi cali, cã feci vãrã optu, nauã. Pistipsescu, pistipsescu cã easti zori ta s-tsã cadã pi, cum dzãc, tu idyea oarã shi zborlu shi atsea imaginea. No, prota alãgai ca s-aflu filmul. Filmul eara tu limba englezã. Li aflai. Aflai un site ti tihea mea, tsi bãga filmi ti cilimeanj ca s-si bagã tu somnu, tu limba englezã. Shi atselj nu cãfta copyrights. Shtii cã nu-ai, nu cãfta. Shtii? Cã ntribai, dzãsh, ca s-vedz, ntribai, dzãsh, mini escu, zburãscu unã limbã tsi easti pi lista cu limbã tsi cheari, endangered languages. Shi nicuchira site-ului dzãsi, li ljai tuti. Li ljai tuti, dzãsi. Ma easti ti ahtari ca s-u salvedz, cum dzãsi, limba ta s-nu s-chearã. Limba, yeah. Limba ta s-nu s-chearã, li ljai tuti shi fã tsi vrei. Shi loai cãti un. Dapoi cu Anca. Cã Anca eara capra, Anca eara iedzi. Shi easti mushat cã deadun cu Anca voi adrat shi muzicã shi partea aestã cu desenili animati, ti ficiurits. Nji pari multu mushat cã adrat lucri pi partea artisticã deadun. Ma shtii tsi fu haraua mari? Cãndu dzãtsea Iana Mihailova, di la TV Machidunia. Dzãtsea, dupã tsi feci ma multi, shi Scufia Roshi, shi Vulpea, shi Vanghel shi Vanghilitsa, atseali cu Hansel shi Gretel. Shi mini aveam, aesti li feci pãnã la 2007, cãndu chirui boatsea. Mini aveam unã boatsi, puteam s-fac itsido. Shi ca cãcotlu, shi ca mãghistra, shi ca maushlu, shi ca tsi vrei tini, shi ca ficiuriclu. Shi Anca avea unã boatsi tsi uidusea multu ti teatru ti cilimeanj. Multu mushat di ficiurichi. Atselj tsi nu vidzut diseamnili aesti animati di ficiurits, s-li mutrits. Nu ari tsiva, cã hits mãri, va vã ariseascã multu. Mi-alinã, mi-asunã Iana shi dzãsi, nu, scrisi. S-shtii cã li bãgãm, vãrã trei di eali li bãgãm la radio, la televiziuni. Ca mini ma nj-s-featsi gãti. Ma nj-dzãsi unã dapoaia, nji pitricu un cadur cu featili a ljei, cum mutrea aestã Vanghilitsa. Nj-arãtã poza cum mutrea. Harauã ahãtã mini. Lãcrimam di harauã. Cã vedz tini, u fats lucru, ma lucrul easti s-him aprucheat, s-agiutã la tsiva. Ashi easti. Shi apoia, unã featã dãscãlitsã di Aminciu, dzãsi, s-shtii cã mini lji nvets ficiuritslji cu filmili a tali. Apoia un di la facultatea di romanisticã di Arad, român, featsi text. Domnule Trandu, cum dzãtsea, să știți că cu povestea voastră cu aestã, Lupul și capra, eu predau romanistică la facultatea din Arad, ca să se vadă comunitatea, ce au aceste două limbi în comun. Tsi dzãc? Nu dzãc cã Capra cu shapti ets ari 160.000 di mutreri. Di mutreri. Multi, multi ninti. Fu mari zori s-li bãgãm pi cali, cã mini escu perfectsionist. Nu, dapoaia fats editarea, u bãgam boatsea. Ia multu chiro ta s-lu bitiseshti un ahtari lucru. Dapoaia li transferam pi site, aveam un program special ti fãtseari filmi, uiduseali, vedzili, shi pãnã nu ishea profesional, nu li alãsam. Dapoaia li bãgam pi YouTube. S-veadi cã easti un lucru ti mirachi. S-veadi cã easti un lucru ti mirachi shi s-shtii cã shi eu li mutrescu di multi ori. Multsã, multsã, felicitãri di tuti pãrtsãli. Cãtse cã, bravo, eara, ti mini, aestã featsi, angricã cama multu di tut tsi am faptã mini ti limba noastrã. Aesti desene animate, cã e vorba di ficiurits. E zborlu ti ficiurits. Di la ficiurits. Da, Dumnidzã s-li ascultã cãt cama multsã ficiurits. Shi voi s-spunem niheamã ndauã zboarã, shtii, proiectul cu Academia Virtualã Armãneascã shi cu Biblioteca Virtualã Armãneascã, dimi suntu lucri di mari simasii ti noi tuts. Shi voi s-nã spunj cum ahurhish lucrul cu aesti shi cãt zori fu shi tsi ai tu naeti di aoa shi ninti cu eali. Oh, mari zori. Ma e vreari, zorea easti ca vãrã peanã. Adicã, cãndu ai vreari, zorea nu angreacã. Atsea easti. Cãndu dzãc, discãntsã, cum ai chiro? Ai chiro. Vrearea s-da chiro. Ntreabã inima, s-da chiro. Atsea easti. Shi acãtsãm, videam Facebook-ul, cati un scria unã soi, angresea altã soi, tu cati, un bãna di, dzãtsem, tu Arbinishii, alt bãna tu Vãrgãrii, alt bãna, cum shtii, shi cati un angrãpsea altã soi. Atsea eara, nu aveam standard. Shi nj-vini tu minti, dzãc, cã aveam tsiva mini di dascal tu mini, di la pãpãnj. Eara Chendra dascalu. Atsel fãcu s-minã tsiva shi tu suflitlu a meu. Shi prota feci sculia virtualã. Nu s-acljima Academii. Sculia virtualã armãneascã. Zburãscu cu sotslu a meu, Mihal Prefte, atumtsea. Cã Mihal eara dascal, el shtia, eara dascal di gramaticã, di ahtãri, di ahtãri. Shi nu aveam oarã s-li fac tuti, eara imposibil, shtii? Shi Mihal dzãsi, va ti agiut, va s-pitric mini, cum s-cljamã, lectsii. Cum s-cljamã? Ashi. Ti cu conjugãrli, cu ashi, cu ashi, cu gramatica, cu ashi. Shtiam shi mini, ma el eara cama. Ma vedz tini, Shi nj-pitricu Mihali, ahãti, ahãti, cu conjugãrli. Shi li bãgam. Tematea 1, lectsia 2, 3, 4, suntu tuti ningã aclo. Ma dapoaia acãtsã, tsi s-dzãc? Cãvgãlu. Ngrãnea. Cã nu shteam cum s-mi mpart. Tu loc di na pãrãlu sh-dã-nj cãvgãlu, na zborlu sh-dã-nj cãvgãlu. Nu shteam cum s-mi mpart. Eara ca atsea, bunã dzua, ti deci bileau ts-aflash. Asururã atselj cu teorii. Aura, cã tsi u dzãts zborlu ashi, cã nu dzãts ashi, cã tsi easti alfabet, cã tsi suntu aesti grami. Cafi un cum shi shtii tu uborlu a lui. Dapoaia li alãsãm. Li alãsãm cum suntu. Dapoaia, ningã un lucru bun tsi lu feci cu sculia, bãgam caduri cu lucri, cu gortsu, cu peari, cu vishini, cu atseali. Dzãtseam, bãgam cadru cu gortsu. Cum dzãtsi la voi aestã? Shi atsea di tuti horili di iutsido. Cã niscãntsã dzãtsea patatã, la patati, niscãntsã dzãtsea carfoli, niscãntsã dzãtsea, ningã unã easti, cumbi, nu shtiu cum dzãtsea. Dzãtsea, noi di Shtip dzãtsem patati, noi di Nisipari dzãtsem cubii, noi, eara multu mushat aestã muabeti. Deci nu vãrã 3-4 meshi. Bãgam tuti bubulitsili, pulji, lucri, cum dzãtsem la atsea, cum dzãtsem la atsea. Shi eara, s-aduna multã dunjauã tu aestu site, cãndu fãtseam aestã muabeti, cã vrea tuts s-dzãcã. Dzãtsea niscãntsã, nu zburãts lãrinj, vinim aoa s-nvitsãm. Cum dzãtsi un, cum dzãtsi alantu. Shi eara mari harauã. Shi dapoaia minduii s-u shuts numa tu Academia Virtualã. Aveam tu minti mari, s-u fac, s-u tind, s-u bag pi facultãts di literaturã, sectsia di poezii, sectsia di istorii. Ma nu puteam singur, nu puteam. Shi dzãsh, bãgai, ded zbor, cai va s-yinã dascal la Academii ca s-nã agiutã. Aveam ananghi di un di istorii, un di literaturã, un di, cum dzãtsi la ti mãcãruri, u agãrshai, nu nj-yini. Mãirgi. Ashi. Di tuti, vãrã patru, tsintsi. Ma dapoaia u lãsai ashi. Shi dapoaia u dush shi ninga u duc, tsi fac mini, shtii, lipseashti s-fãtsem tuts. S-promovãm tut tsi easti ghini ti noi, ti cultura noastrã, ti limba noastrã, ti istorii. Ma badz tini tsiva, cum fac mini cu zboarãli a tali, li promovãm. Zborlu di adzã easti atsel, u promovãm, u videm. Ma bagã vãrã poezii, vãrã poematã, tsi li gheau shi tini, ãmparti-u. Tut aestã, cã aestã s-fac cu vreari. Vrearea vrea s-u mpãrtsãm. Am shi un cãntic. Lji dzãtseam al pap Cãrciun, nu voi poami, nu voi tsiva di la tini, dã-nj, adu-nj mash vreari, cã vrearea voi s-u mpart. Shi, atsea dzãc, tora aestã mini fac, cãndu vãd tsiva tsi nj-arãseashti shi acatsã ghini ti noi, mini u bag pi Academii. Nu bag cãntitsi, giocuri di ahtãri, cã atseali avem alti site-uri. Academia bag mash cãrtsã, mash texti, poemati, minduieri, ti limbã, ti tsi fãtsem ca s-crishtem armãnamea, s-creascã soia, s-nvitsãm cilimeanjlji, di ahtãri lucri bag. Shi u duc ninti, tora doar u duc ninti. Dapoaia cu biblioteca, mini eram di njic cu biblioteca, di cãndu vindeam oauã. Dealihea, s-ciudusea hoara cãndu videa la librãrii cã mini vineam cu cãrtsã acasã. Lji dzãtsea dada al tati, o s-lji fugã mintea, tsi shtii, ficior, cãndu dzãtsea nafoarã cu cartea dupã mini. Nu dzãc, nu avem oarã. Nidzeam cu capra s-li pãshtem. Voi shtii cum eara cãndu eram njic. Shi cãndu pãshteam capra, ghivãseam mini. Ah, cãti isturii nã suntu. U am bãgatã lunjina tu sinduchi, di sinduchi pi bibliotecã. Ma avets oarã, ghivãsits. Ari multi minduiri. Ca s-nu dzãc dapoaia. Ti hãristusim multu ti tut lucrul adrat, ti biblioteca aestã, tsi easti ti mirachi, biblioteca, putem s-aflãm multi turlii di cãrtsã. Zori, zori. Biblioteca, cum shtits, u mpãrtsãi ti identitati, isturii, poezii, literaturã, gramaticã, limbã, bãgai shi filmoteca aclo shi altu di alti revisti, ziari, studii. Shi cum feci multsã pãradz, cã feci un site, tsi va plãteari. Atsel site nu s-tsãni ashi, s-tsãni cu pãradz. Olei, frats, bãgats mãna tu geapi, nu ti mini, cã mini nu voi. Ma atselj tsi vor s-facã tsiva shi vor agiutor, ia, ca s-dzãtsem, mash ashi ti exemplu, ti urnechi, aestã bibliotecã, site-ul, custuseashti 800 di dolari pi an. Baia, baia pãradz. Ia, ia. E, hai s-dzãtsem cã ti mini nu e multu, cã 80 pi mes. Ma suntu pãradz, dzãtsem. Shi lucru suntu suti di sãhãts. Cum vedz mini? Aflai multi. Multi nj-pitricurã armãnj cu dor, cu vreari, cu mirachi. Mi agiutarã shi nj-pitricurã cãrtsãli în format PDF. Mini li fãtseam cupertina electronicã, s-li ljeam. Mirela Sima, ti voi multu, Mirela. Nj-pitricu multi cãrtsã, multi, multi. Shi altsã nj-pitricurã. Shi tuti li bãgai. Mini vream s-adun tuti cãrtsãli, cã suntu suti, njilji, ma tsi s-fatsi? E zborlu di dreptul di autor, di copyrights. Cãtse cã editurili, cãndu, dzãtsem, s-fatsi unã carti, un scriitor armãn fatsi unã carti, u da la editurã, dapoaia nji si pari cã editura lja copyrights. Mini ma li caftu cãrtsãli, nu pots s-nji li dai elj. Atselj cu copyrights fac pãradz, cã ma vindi, ma vindi ti eali. Ma tut tsi putui s-ljau di pi Scribd, multi loai ti isturii tu limba englezã, tu isturia noastrã. Shi ghini feci cã tora tinirlji ghivãsescu englezã. Adunai vãrã 600 di cãrtsã, mpãrtsãti pi gramaticã, pi atseali, pi atseali. Multsã, multsã, cã ved cati dzuã urdinarea, cã easti unã statisticã, cai urdinã, cãts urdinã, di iu urdinã, tsi vãsilii, tsi continent, Americhii, tsi. Easti unã yishteari shi ti tuts atselj tsi nã mutrescu, anda avets ananghi s-cãftats ma multi lucri ti isturia noastrã, ti literatura ngrãpsitã pi armãneashti, i ti armãnj, shtits sigura iu putets s-u aflats, pi Biblioteca Virtualã Armãneascã, andreaptã di Dini Trandu. Shi u bãgai e-mail-ul a meu, cai va s-pitreacã cãrtsã, angrãpseri tu formatul PDF, li aploc cu harauã shi mini li promovez. Hãrios, Dini, ti tut copuslu aestu, ti multili, sutili di sãhãts tsi li tricush ta s-scots tu migdani aesti mushutets. Multi. Mash cari nu ari adratã ahtari lucru, nu shtii cãt copus easti dinãpoi di itsi lucru scos tu migdani pi aradã shi ashi cum lipseashti. Dini, voi s-ti ntreb niheamã, ashi, nã apruchem niheam di bitisitã, cãtse Dini Trandu nu cãtugurseashti? Cã, vedz, armãnjlji au aestã tu sãndzi, s-cãtugurseascã. Cãtse Dini Trandu nu cãtugurseashti? Cari easti zborlu atsel tsi s-ti zmuseashti cama ghini? Mini di njic eram ashi. Nu mi mãriam cu cilimeanjlji. Ma eara ciudii, cãndu s-vãrghea doi, vinea la mini. Mutrea-ti, nj-dzãsi, Miticã. Mutrea-ti, nj-dzãsi, Chiciu. Ma cãtse vã vãrghits? Shi minduescu cã easti tu sinea mea, Cati om ari structura lui. Cati om ari DNA-ul lui, ari, hai s-dzãtsem, formula lui, ti tsi easti. La mini lipseashti aestã parti. Nu pot s-aur la oaminj. Nu pot s-lu, cum s-nji jignescu, s-vãrgãsescu, cum s-dzãc? S-lu cutuvãrsescu alantu. S-lu vãrghescu alantu. Nu pot, cã filosofia mea easti, cãndu zburãscu cu omlu, mini zburãscu cu suflitlu a lui. Shi mini dzãc cã ma lu agudescu suflitlu, lu agudescu Dumnidzãlu, tsi lu deadi atsel suflit. Shi nu pot s-lu agudescu. Shi nj-easti rãu s-ved cã s-nãreashti, ma dzãc tsiva. Shi dzãc cu bunlu dapoaia. Nu escu mini anghel, mini escu rebel. Ma rebel easti, mini mi amintai cu sãndzi di explorator. Mini vream s-mi fac astrolog, ma s-shtii. Vream s-alag, vream s-fug, tutã lumea s-ved, ti atsea fudzii. Nu fudzii cã lipsea, aestã eara tu mini, s-ved tutã lumea. Ma nu numai lumea di nafoarã. Pi mini eram shi explorator ti suflit, ti minduieri, ti cum easti omlu, cãtse tsi easti ashi, di iu yin. Shi ntribarea a mea fundamentalã, di iu yin minduierli, cãtse yin, cãtse yin ashi, cãtse nu ashi. Shi totna li bag, cãti unãoarã fac muabeti, u bag inima pi stãnga, suflitlu pi dreapta, sinea mea aclo shi ducherli meali aclo. Dzãc, cum hits adzã? Cum vã sculat? Inima, tsi ai tini? Ai tsiva? Va dzãcã lumea cã nji fudzi mintea. Ma meditatsia, ma ai, cã dzãtseai ti pandemie, cã dzãtseai niscãntsã ti pandemie, pandemia mini nu mi adisi cu tsiva, cã mini ashi eram. Minduiam, tihea mea cã escu la pension. Ma aestã cu minduearea u aveam di multu, di cãndu eram njic. Zburam cu mini. Mini zburam cu mini. Shi dzãtseam, ma nj-yinea tsiva tsi nu nj-arãsea a njia, vãrã mindueari tsi nu nj-arãsea. Ntribam sinea, di iu vini aestã mindueari? Cãtse? Mi ntribam mini, mini. Pãnã nji dãdeam di cap. Shi ashi, ti atsea nu am aestã mini cu, nji dzãtsea Mihal Prefti, Mihal Prefti, bun ser. Easti unã pirã, s-aprindi. Dapoaia, nji pari rãu dapoaia. Dzãtsi zboarã. Shi nji dzãtsea a njia, cã mi adunai cu el s-featsim niscãnti cãntitsi. Dzãtsea, Dini, lipsea s-stai cu mini, cãndu tini eshti diplomat. Mini nu pot. Cafi un cum easti. Cafi easti. Dini, shtii cã tu bitisitã noi avem niscãnti ntribãri cari tsãn di tsi zbor armãnescu tsã ari hari shi nã spunj tini tora tsi zbor armãnescu. Minduescu cã easti zori s-spunj mash un, ama cara multi. Ma easti un zbor tsi ari, shi atumtsea niheamã cu numa mea, trandafil. E armãnescu trandafil? Ma nu e armãnescu. Trandafil easti armãnescu, nu? Zborlu. Ashi, avem shi tu cãntitsi, tora di-a nostru easti. Ma nu trandafil, lilici. Lilici. Nj-arãseashti zborlu lilici. Cãtse, tu inima mea am unã gãrdinã cu lilici. Shi tini eshti tu gãrdina atsea cu lilici. Hãrios, Dini, hãrios. Shi pi ningã zbor avem, tsi mãcari armãneascã tsã ari hari? Ah, unã mãcari tsi shtiu mini s-u fac. Ahãt bunã, shtim. Noi dzãtsem pipiritsi tsignisiti. Voi dzãtsets piperchi. Ma noi ashi dzãtsem, pipiritsi tsignisiti. Shi mini shtiu s-u fac, ma mini u fac shi cu cash. Fac cash shi atseali, muljarea mea, Anca, ashi fatsi, shi alindzi deadzitili. Ea va fats nãpoi. Ma easti di aoa, nu suntu atseali di Balcan. Atsea e mãcarea. Ma shi pita nj-arãseashti shi. Shi cãntic, sigura, lipseashti s-nã spunj shi tsi cãntic tsã ari hari. Ah. Multi, multi nj-arãsescu, shi aesti modernili, Shi cãndu ari ishit, tsi ari ali Sirma, ali Guci shi tuts. Shi al Mihali. Ma tsi nj-armasi a njia di cãndu eram njic. Un cãntic tsi-l voi multu. Ma u shtii tini atsel, „Tsi stai, featã, calea mari, ria, ria, ria”? Lu shtiu. Ma shtii cã tsi nj-arãseashti atsel? La numi, cum eara la noi numili, shi poati shi tora, bãrbatslji stãtea tu unã parti shi muljerli tu alantã parti di masã. Shi cã aestu cãntic s-cãnta la cati numã. Shi dzãtsea, acãtsa cãnticlu, ma acãtsa bãrbatslji s-cãntã. Vrei s-cãntãm, Diana? Voi. Ma mini shtiu varianta fãrshirãteascã. Va s-cãntãm ashi cãti unã strofã. Tini unã shi mini unã. Ashi. Oaminj, nu bãgats oarã la boatsi. Tsi stai, featã, calea mari, tsi stai, featã, ria, ria, ro, tsi stai, featã, calea mari. Shteptu arãu, shteptu arãulu s-nji mi neacã. Bravo! Shteptu arãulu, ria, ria, ro, shteptu arãulu s-nji mi neacã. Ah, tsi mushat! Ma vrei ma dzãtsem unã? Vrei ma dzãtsem unã? Dzãtsea. Dapoaia ficiorlji, ninga unã. Cum s-ti neacã, cum s-ti neacã ashi mushatã? Cum s-ti neacã? Cum s-ti neacã, ria, ria, ro, cum s-ti neacã ashi mushatã? Nj-am shi un gio, nj-am shi un gioni vdzitru xeani, nj-am shi un gioni, ria, ria, ro, nj-am shi un gioni vdzitru xeani. Tsi va-nj dai ca s-lu aduc? Oh, va mi minduescu. Dzãtseam dapoaia. Shi ea dzãtsea tutã paia di la dada. Shi dapoaia, ma eara, ma tu soni dzãtsea, mini, ficiorlji, nu-ts voi paia di la mã-ta, voi fluria di di gushi. Aestu cãntic eara extraordinar. Hãrios, Dini, ti aestã muabeti ashi multu dishcljisã shi multu aproapea di geanlu a nostru armãnescu. Eu voi ashi s-armãnem cu unã imagini a ta di om tsi imnã deadun cu chirolu a lui. Mini ashi ti ved. Totna tu chirolu atsel. Cã, Dimi, cum vini dishcljidearea cu internetlu, tini earai dinãoarã aclo. Cum vini shi dishcljidearea aestã cu Facebook, iara earai aclo. Cum vini ideea aestã cu diseamnili animati ti ficiurits, tu eta aestã nauã, cãndu njitslji suntu aclo tutã dzua pi televizii, tini adrash aestu lucru. Shi lipseashti s-lom tuts urnechi di la tini. Cum dzãsesh tini, s-nu nã agãrshim rãdãtsinjli, s-mutrim aclo, s-cãftãm lunjina atsea dit sfinduchi. S-avem angãtan cãndu zburãm un cu alantu, s-avem tu minti totna cã zburãm cu geanlu a omlui. Shi tsi nj-armasi iara tu minti, dzãsesh iara tsiva mushat, cã ma s-ai mirachi ti un lucru, zorea easti capeana, nu u ducheshti zorea. Ma mi ntribash di la pandisi. Shi iara nji si pari mushat, ashi cã tiniri armãnj, ma s-vã hibã zori vãrãoarã, minduits-vã la zboarãli a paplui al Dini shi spunets: „Fã-ti gioni.” Ah, bravo! Di trei ori s-spunets: „Fã-ti gioni”, shi va s-treacã tutã spaisma. Aestã, armãnj, fãtsets-vã gioni, cã nu ari chireari. Tu DNA-ul a nostru di armãnj, rãmãnj, cum vrei s-dzãtsets, nu ari chireari, nu ari ca s-chirem. Nu avem cum. Nu avem cum. S-lom urnechi, s-lom urnechi di la tini shi s-nã fãtsem tuts gionj shi gioani shi s-dutsem ma largu lucrul armãnescu. Hãrios, Dini, s-ti tsãnã Dumnidzã sãnãtos shi ashi hãrãcop totna shi s-nã spunj shi alti mushutets shi di aoa shi ninti, hiritimati ti tutã taifa, shi ti Anca, shi ti ficiori. Haristo cã mi aclimash, cã mi cãlisish. Cu mari, cu mari vreari, di multu shtii cã u aveam tu minti, ama mea, tora vini oara. S-shtii cã ti voi multu ti tut tsi fats. S-aveam 10 ca Flori. Shi ca shi alanti feati, ma tini cãndu eshti, tini eshti ca mini. Tuti lucrili, shtii cum easti, s-adarã shi cu parei, cara s-nu ai parei anvãrliga. Nu ari fãrã parei, nu ari. Nu, nu pots. Haristo ningã unãoarã, hiratimati la tuts. S-hits cu sãnãtati, s-bãnats ghini, s-nu vã fii, s-hits pirifanj, cã hits armãnj, s-nu vã hibã arushini s-zburats limba. Tinira mea armãneascã, limba voastrã easti cama veaclji, cama pirifanã, cama veclju popul di Balcan. S-vã alãvdats cu limba voastrã. Atsea easti. Searã bunã shi ftsets-vã gionj. Ftsets-vã gionj. Haristo multu. Searã bunã tuturor. Hiratimã di la tuts.